Saradin, saradin, a phone o bo tamjani mana aswk. Phone mang se dimago habwi tongo. Tam lachima singsa sanai ja, tang phone no ang mar khano naithokjago. So, haino hai lamsok phiro nokno taisa chini official channel o, tini hinkha hinkhe ang Vivo ni simi se video start khai tongo do. Koidin video rogo regular rwjakliya, hinkhe ang khe hinkha hinkhe ani video daily se norok nugwi tongo hai de ba legora. Hinkhe ang video regular riya ani reason hinkha hinkhe, mane time tongo, time to kwrwi hinwi maya. Ang nijeno khaijakya ta, naidi do, wngkha tabuk phungo hinkha hinkhe mai mui song painai, hinkhe mai mui song paikha hinkha hinkhe chanai, chai paikha hinkha hinkhe twi rok tubui musui thunai. Hinkhe thukha hinkhe sariko haino hai tei bisa bachai mai mui songnai, eyam tei hai simi se kam ta, kunu busy to wngya. Mane ang nijeno khaijakya ta, tamjani o koidin hinkha hinkhe ang video regular rwna phano se, mane ri maya hai wngwi tongkha ta, mane ang nijeno khaijakya ta, amtwi hai ta. Hinkhe khai phano ano video khe kwbangma se tongo do, ang hai chikon chikon khe khaimani ta. Hinkhe ordek video clip kaisa khai paikha hinkha hinkhe ta kaisa next step o khainani hinkha hinkhe mane khaijakya wngwi thango ta, pogori phano thanai, hinkhe muitu maya rok wngwi phano tongnai. Hinkhe tini ang video khaikha belai kisisa phano, hinkhe khaikha hinkhe abo tei muitu maliya ang. Ani video khaijak tong, khaijakya tong. Yama hai wngwi thango ta, hinkhe tei dino se next dino se ang muitu manai. Hinkhe ang bo tini ni video khwna video no miliya hinkhe ang bo tei add khai rimaya belai hai ba ya bagwi video ro regular khe khaijakya yama hai ta. Hinkhe tini phungo hinkha hinkhe to chwng miya horni buimani mai se paikha. Miya hor kisa tok bahan tophaimani tongla, hinkhe abono no kwran khe yok prainai songkha ta. Biboni bagwi mamwi songwi rwkha, kre bai alu akran thok rinai. Hinkhe abo bo nokno phunukna hwnba se phunukjakya na, thaisingno ang bai hwnjagwi paio ta. Thaising kre wai kre khuma rok hinkhe tangwi phunukya, hai hwnjakya rinai. Ye, kani ukulukgo samna hari mwnwi tongna hari aro. Iko. Yo, kutung songwi paidero bwla, mui songpai kwchang twi twi kho hinkhe. Oro akaran alu, wagre, thokri songmani. Ye, obo hinkhe ko, miya horo bwtwi sermani nong, bwtwi omo thaisa se. Miya bo chakha, tini bo chakha hinkhe tei duita. Hinkhe oro hinkha hinkhe miyani tok bahani ko tei kisa tongkho ta. Kwran khe yokrojak. Ani khum barkha, ang nokno o swkangni simi ani khum kahama kahama pura phunukna muchungmani. Bo se tabuk se muitu mano hinkhe ba nokno phunukya do. Hinkhe khum chwng ama bai kwnwi kairwi phaimani abo kaise bubar bari nokha khum ta. Hinkhe ang thaisa phuru sat sakari lama phaiphuru se nugo ta. Hinkhe miya rogo bo ang sat saka phaijakya hinkhe ba. O kisisa siri kana samsa khe lengo pa. Hinkhe nokno phunukgani. O nahadi. O khumno ang mar khano naithokjago. Pura thas. Hinkhe yang ta kaisa tongo, iko ro bo. Oro khe kwnwi barjak, hinkhe tei duita hinkhe iko bwkhwrwi iko ta. Iko naithok naithok no naithok naila. Comment khai sabaidi. Hinkhe iko ro bo chikonsa kaijak do. Hinkhe obo hinkha hinkhe bwkhwrwi iko ta barnai obo tei bisi liya. Obo hinkhe tamo thwima hai wngkha. Waisa phuru jiti soron tubui phaimani ta, hinkhe iko golap kaisa kaijak. Twra thangno thangya saimanliya. O yago norok kwsa hai nugwi do iko bo bahan kakjak. O koi tana hinwi tama se wasing soto bai se. Mane tani tongmani no hinkhe sota wasiboni o jaga. Em tei khe habwi thangkha ta hinkhe wasing bahan wasing blap sai tongo. Mane twi rok nangkha hinkhe mui rok nangkha hinkhe yogo ta. Sai tongo ta phano. Yasku bo sitra sitra wngsukha. Norokno ani khum rok phunuk paikha, matro tinta se barkho, hinkhe teibo bwkhwrwi rijak rijak kho, abo barkha hinkha hinkhe nokno next vlog o phunuk naikha. Ang khe khum rokno hinkha hinkhe kisa hamjago ta, mane jesphano manwi rok nogo tubui kaine thangkha hinkha hinkhe thangwi jekunu mane bwthai phano thakya khum, hai khe bo khum phano barkha hinkha hinkhe ang niji niji chajago ta, mane tongthokma hai wngo ta. Hinkhe abo nokno ang o swkang simi phunuknai phunuknai hinmani no phunukjakya. Muitu masa sakno nokno kiphil kisa ani khum kai bubar barmani nokno kisa share khaina hinwi nokno phunukha ta. Tini satung tungmani mar mar kheno akong kolomai season bo phairwk phairwk hinkhe ba tabuk hinkha hinkhe kolomai se tongkha kisa kisa. Aila norok khe khwnani background o iko peper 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 tongkha, kunu gan bo busiya kunu busiya haino siri peper peper simi. Satung tungmani mar mar kheno sijakliya ang susu nukliya. Tabuk hinkhe chwng dibar mai chagrana. Ma bwkhanai se borok gana hani rokoi tongmani. Tabuk time wngwi tongo 3:26, 3:30 swkha. Tabuk mai chagrana dibarni kisa. Thwi basa wngya swrapsa rokokha. Hinkhe tabuk mai chasinai ta. Tabukno mai chai sat saka phaidrop. Ri da rankha. Ri roi talangrana sal tongsoni no. Sari wngkha hinkhe ri rok twi twi wngwi thangbaio. Abagwi sal tongsoni ri roi talang phasinai ta. Iko ri roi paibaikha. Ri baksa kisi, baksa ranjak. Je ri rwja rwja suit rok hwnkha hinkhe suit bwsang rok ranya rok. Ako ang tini tukuma bo dibar kakha hinkhe ba ri baksa kaham khe ranliya ta. Phungo suit ni phan kaham khe rankhamu. Sal hwnkhe to thangya kudo, ang sal bwkhak naharjak se kaham khe naharmaya. Sal hwnkhe to thangya ko satung tongkho, haiphano ang ta sari hwnkhe to kwchangya diba, hwnkhe kwchangkha hwnkhe to tei tabuk bisina hapkha hwnkhe to tei bisina nokhorna muchungya. Haini bagwi sal tongsini no ri roi paio ta ang. Hwnkhe taisa sari wngkha hwnkhe bo ri rok bo siyari nangwi thanda wng thangbai bwla. Hwnkhe abagwi ta. Tabuk hor tosa se lomonai. Phungni simi no lomo lomo hinwi sai tongo. Tabuk hwnkha hwnkhe ko deher kutung sep sep wngwi tongkha. Bithi chari ma bo chana soya. Sori aram nangya wngwi thwi tongo. Bisma rok deher rok sakrupjago hinwi phikung sini tongo ang khe. Hwnkhe bono mwrwgwi ma tongo tei ko. Haphano tak to thuma bachakha, thaisingo hwnkha hwnkhe thwi tongmani. Oh! Hwnkhe mwktwrwisa thuwinai swrang pwrang hai wngjak khana. Hwnkhe thaisingo khe pura kisa phano kok sanani phan kwrwi hai wngwi tongo ta bo. Deherok sakrupjagwi mokol rok yokjagwi tongo. Amtwi wngwi tongo ta, hwnkhe ano phungni simi sai tongo. Ani deher tamjani aram nangya wngwi tongkha. Lumpra sampra wngwi tongkha. Ko lumna da naikha saimaya hinwi amtwi khe sai tongo ta, hwnkhe ang bono hwnwi tongo ta, phone bo kisa thwng bwla bo. Phone hwnkhe to iko nahari. Sara din, sara din phone bo, phone thwngma bagwi se lomo. Nwng haino lumya. Buchikha? Sara din phone. Gamer rok bo phone bai. Ao, ajo college borokni shonibar robibar bondo, hwnkhe tini to haino bondo, tini to road block, hwnkhe ko o 3 din lagata pura sapung. Bagwi bo lumya khe tei sabo lumna ba. Phone mang se dimago habwi tongo. Hwnkhe ba hopung sapung. Tam lasima singsa sanai ja, tang phone ma thwngsa hinkhe. Ang phone ang da thwng, phone chano thwngo. Ta khe phone chano thwng sai tongdi. Kok bo khwnaya, phone ta thwngdi, ta thwngdi hinkha hinkhe pura phone ai khe hinkhe bo pura aino hinwi se tongna. Ai khe mokol kolni khe okhe se phone se thwngranai. Aboni pore se mwkhang subai ako se chatwi twi bo phone, tongtwi twi bo phone, khitwi twi bo phone. Abola mara kata nijini kok ta sadi. Tam nijini kok. Bo tar jang sa tong. Nwng haila swk wngya. Ma kata sada se game game rok ni. Tam saya tongnani sanani nango kisa nini story rokno. Bo lumya khe sabo lumna ba. Iko tabuk bo lumle tongo hwno phone thwngwi tong. Kok khwnaya. Tam phone thwngwi no tam thwngwi phone thwngwi. Net paijak phano le nwng phone on khaijak na le. Recharge da. Iko phone thwngwi lumo hwnkha hinkhe hwnsinai. Phone thwngmani mang dos wngo, phone thwngwi lumya ang. Hai sinai. Phone thwngkha khe se bini lumani kisa komi twi phu. Abo kunu kok wngkha ya? Abo kunu wngkha ya? Wngwi sa ta. Wngwi sa ta. Hwnkhe ba bo lumkha khe bo khe phone thwngwi lumnai. Khe sa ma nanya ba, ano ma nanya bwle. Amani bagwi dale songwi tongo. Chwng hwnkha hinkhe to mui songna nangliya. Hindi borok songmani a mui rok tongkho aboni chasinai. Hinkhe ama hwnkha hinkhe horo hinkhe aswk mairok chathaya bwla sori barijago, sori ba aswk hamtaiya hinkhe ba. Hinkhe bini bagwi dale songwi tongo ta. Kutugo si tongkha. Haiphano teibo kiyokna tongkho.